Mau unboxing bola-bola ya. Ya, yuk ini ditarik kakak. Nah, dibuka dulu. Tadi beli di mana ini, Dek? Di pasar ya? Harganya berapa? 1.000, murah banget. Harganya berapa tadi ini? 20.000 teman-teman, murah. Ini isinya apa sih? Yuk, wow, banyak banget ya kak ya. Yuk kita buka yuk teman-teman yuk. Dibuka ya. Bisa nggak kakak Zahra bukanya? Ini apa itu kakak Zahra? Oh, isinya apa itu? Buka. Wow. Kasih lihat ke teman-teman. Isi apa itu teman-teman? Isi apa itu? Oh, isinya ini gelas teman-teman. Nih, dapat gelas kecil. Oh, kita buka lagi yang sudah. Yang ini masukin sini. Yang udah ya, kita masukkan ke dalam sini. Apa lagi tuh, Kak? Bunda bantuin buka ya, nanti kakak Zahra yang bukain ya. Ini warna hijau teman-teman. Isinya apa ya kira-kira ya? Nggak bisa, ini warna abu-abu. Kita buka dulu. Wow, jatuh nih. Isinya apa kakak Zahra itu, kakak Zahra? Tadi hadiahnya nih kita taruh sini. Wow, dapat apa itu? Dapat gelas lagi teman-teman. Ini dapat gelas warna apa? Merah teman-teman. Tadi biru, sekarang merah. Nih kita buka lagi yang warna hijau ya teman-teman nih. Kita buka isinya apa ya? Ini buka kakak Zahra, isinya apa ini? Wah, kok gelas semua teman-teman. Tuh warna apa? Lihat. Mana, kasih lihat teman-temannya. Sini kasih lihat. Nih gelasnya warna merah juga teman-teman. Udah dapat gelas 3. Bentar, nih kita buka ya teman-teman warna biru. Anak Ali. Banyak sekali nih. Tunggu dulu bunda. Coba dapat hadiah apa itu? Dapat hadiah apa kakak Zahra itu? Wah, apa itu? Wah, mana lihat? Ini kasih lihat ke teman-teman. Wow, ini teman-teman, nih dapat robot. Oh, ini dapat ini ninja warna kuning, tepuk tangan. Yeay. Ada pedangnya teman-teman. Kita taruh sini dulu yang kita hadiahnya. Mau buka warna apa? Merah. Merah mana merah? Ini merah nih. Nih kita buka warna merah ya teman-teman. Mana bunda bukain dulu plastiknya ya. Biar nggak susah ya Zahra ya. Nih, silakan dibuka kakak Zahra. Dapat apa itu ya? Dapat apa? Jatuh. Oh, dapat ini. Dapat apa ini? Cincin teman-teman, bagus sekali. Kasih lihat ke teman-temannya. Wow. Nih teman-teman, dapat cincin warna biru teman-teman. Bagus banget. Taruh sini dulu. Buka warna merah lagi. Mana bunda bukain plastiknya dulu. Ini bunda bukain semua ya plastiknya ya. Nih dibuka dulu warna merah lagi teman-teman. Wow, dapat apa itu? Ini warna hijau. Lihat, dapat apa? Wow, kasih lihat ke teman-temannya.
Wow, cincin ungu teman-teman nih. Dapat cincin lagi warna ungu sama biru. Nih yang ini dek, ini warna hijau nih, buka nih. Ini kebanyakan warnanya hijau teman-teman. Wow, apa itu? Dapat apa? Wow, kasih lihat ke teman-temannya. Warna apa itu? Warna pink. Kasih dapat warna pink teman-teman, cincin. Wow. Ayo, ini warna hijau lagi nih. Nih, buka dulu. Wow. Dapat apa itu? Dapat apa itu? Mainan teman-teman nih, mainan apa itu? Lihat, mana kasih lihat dulu ke teman-teman. Wow, dapat ini teman-teman, mainan nih. Tuh, ini dek yang udah bunda buka ini. Tuh, nih tinggal dibuka warna hijau tuh. Warna hijau. Ini warna biru. Kita coba buka dulu warna birunya. Wow. Dapat apa? Gelas lagi. Ini warna birunya teman-teman. Mana? Wow. Dapat gelas lagi teman-teman. Gelasnya beda-beda loh teman-teman. Dapat Power Ranger. Dapat gelas. Wah. Dapat apa itu kak? Dapat mainan. Mainan apa? Wow. Oh ini, oh gitu ini mainannya teman-teman. Dapat kayak gini. Yuk kita buka lagi yuk. Jatuh enggak apa-apa, nanti kita benerin ya. Nih kita buka warna hijau lagi teman-teman. Nih hijau nih. Yuk dibuka Kak Zahra. Wow. Apa itu? Hadiahnya? Apa hadiahnya itu? Hadiahnya apa? Jatuh hadiahnya ya? Hadiahnya apa itu? Lihat buka, coba buka. Hadiahnya jatuh ya, hadiahnya jatuh. Oh ini teman-teman, dapat cincin kuning teman-teman hadiahnya. Wow. Kita taruh di sini lagi nih kak nih. Yang udah dibuka nih warna hijau nih. Oh, dapat apa kak? Ini kita buka warna merah. Iya. Oh banyak nyamuknya. Iya. Ini warna merah nih. Apa itu? Dapat apa kakak Zahra? Wow, dapat apa ya? Cincinnya jatuh nih. Kasih lihat ke teman-teman. Kasih lihat. Wah, lihat apa ini warnanya? Pink lagi teman-teman, dapat pink bulat cincinnya. Alhamdulillah, bersyukurilah. Nih kita buka lagi ya teman-teman, yang warna hijau. Nih. Ini kakak. Warna biru, bunda bukain dulu. Wow. Apa itu kakak Zahra? Dapat cincin warna apa? Kasih lihat dulu dong ke teman-temannya. Warna bulat, warna putih. Ya taruh situ dulu. Nih, silakan dibuka. Dapat apa lagi ya? Wow, dapat apa itu? Wow, nih dapat apa lagi? Cincin kasih lihat ke teman-temannya. Oh, ini sama teman-teman. Ada yang kembar warna kuning nih. Nih, buka lagi. Ini teman-teman, hadiahnya nih dapat cincin. Banyak banget nih, dapat gelas juga teman-teman. Sama Power Ranger, sama itu. Dapat apa lagi tuh Kakak Zahra ya?
Apa itu? Lihat cincin ungu teman-teman. Wow, lucu sekali nih teman-teman. Lihat nggak ungu nih, lucu banget. Apa itu mau buka warna biru? Ini mau dibuka lagi ya teman-teman. Udah mau habis, tinggal 2. Kita lihat lagi yuk, hadiahnya apa yuk. Nih hadiahnya apa ini? Ini kita lihat otak. Nih, oh iya itu masih 3 temen-temen nih, buka nih. Kakak Zahra. Dapat apa itu ya? Apa ini? Oh, dapat itu lagi teman-teman. Wow. Dapat apa kak itu kak? Wah, oh dapat ini teman-teman nih. Dapat ini. Kita taruh sini dulu ya, hadiahnya ya. Kita buka lagi. Nih kak nih. Hah? Nih kak. Buka lagi. Wow. Dapat apa itu? Apa titik? Cincin, kasih lihat ke teman-temannya. Cincinnya pink. Oh ini teman-teman, wah lucu banget teman-teman cincinnya teman-teman. Wow lucu sekali. Nih taruh sini dulu. Nih, yo ini bola terakhir teman-teman. Coba kita lihat bola terakhir dapat apa ya? Apa ini? Apa ini ya? Dapat apa itu? Apa titik? Cincin, kasih lihat dulu ke teman-teman cincinnya warna apa? Warna ini teman-teman nih kuning putih teman-teman. Tuh. Wow, tuh. Yuk kita lihat lagi yuk yang ini. Nih kita buka lagi. Ini yang terakhir. Dapat apa ya Kakak Zara yang terakhir? Dapat apa itu yang terakhir ya? Wow. Wow, dapat gelas teman-teman yang terakhir ternyata. Sudah habis ya. Wow, ini udah dibuka semua ya teman-teman. Ya, Tuh hadiahnya nih teman-teman. Kita dapat hadiah ini. Nih, dapat gelas, dapat cincin, dapat Power Ranger, dapat ninja itu maksudnya. Terus dapat ini. Nanti kita rakit ya Kakak Zahra ya.